nditangoyankhula mawu oti DC or kuyankhula mawu kuti the DC, m'maganizo mwanu mubwera zinthu ziwiri, either ndikuyankhula a DC amene amayendetsa boma lina lililonse, kapena else ndikutanthauza the deadly child kapena kuti dangerous child from njeza. Ndikukamba za Boni Kalindo amene ndi activist amene wakhala kumenyera ufulu wa amalawi kwa nthawi yayitali. Iyeyo anakhalapo membala wa chipani cha DPP ndipo anakhalapo phungu wa nyumba ya malamulo kudera limene lija la Mulanje South Constituency kwa term imodzi. Zitatero anapita kukalowa UTM kumenenso anayesera kuti akhale member wa parliament koma zinakanika. Koma iyeyo anakhala ndithu membala wa chipani cha UTM kwa nthawi yayitali kufikira mu nthawi imene anaganiza kuti kukhonza kukhala kwabwino kuti iyeyo atuluke mu chipanichi, ndipo anakasiya galimoto yake pamalo ena ogonera alendo, like pamalo ena amene anthu ambiri amapitapo ndikukapanga zinjoyi. Anasiya galimoto ya UTM makindi kwasiya momwemo, ndikoyambira tolankhani kuti alengezese kuti a UTM apita katenge galimoto yawo, right? Now mkulu amene wachita chinthu china chimene ndichosangalatsa kwambiri chifukwa chakuti walengeza kuti sopano afuna akhale active kundale, like afuna abwererenso kundale. Atakakamiza Mere Chilima kwa nthawi yayitali kuti akuyeneka ayimirire pa mpando wa upresident ku chipani cha UTM, waganiza kuti iyeyo sopano apite akapikisane nawo ku convention imene ichitike mwezi wa mawa. Convention imeneyi ndiyofunikira kwambiri ku chipani cha UTM chifukwa ichita shape sogolo la UTM, motero kuti the DC Boni Kalindo akhala akupikisana nawo pa mpando wa secretary general. Ngati Boni Kalindo angawine ndiye kuti ameneyi akhala ngati mwini wake wa chipani chimenechi mwa temporary, amene azipanga ziganizo zonse mopanda so even ngati angakhale kuti wakula mtima mopanda kufunsa munthu wina aliyense, akhonza ngotulusa chipepala kuti UTM takambirana izi, akhonza ngotulusa uthenga UTM takambirana izi opanda aliyense kufunsa maganizo ake. Now mundimvesese chonchi, video yonse yayitali ikhala very crazy chifukwa mazulu ndipo ndikupasireni ma details onse a nkhani imeneyi. Some Mavita here, tiyeni tikumane madzulo.